Ong dong nai lo hi zaw e. Hello. Pula, ong pai o. Koi pen ci zaw ding. Hiah coffee, Republican Day coffee na nga ding khat om lian e. Ko ding ka kiu. Kam live a kha sawm lian e na hiah coffee lo no. Hi lo, hi lo, kuama ding hi lo. Extra. Extra khat a va. Nang a pau lian na. A pau lian hi ce. Pai i vekin a chair ni, i li na. Ciu ta. Masun coffee tai. Kei tai ci lian ni. One, two, three, four. Okay, one, two, three, four. One, two, three, four. Okay. Na tal dok dok ci pula. Lai cio, tal zong mi sem poi nei lo pi. Live kipan ta. Ina, okay, tuni na post vai maw. Kel a thei nop, leitung news pe kingai man lo e cia maw. A lai sai, sai lo. Okay. Lak nop e. Tuni bia Pu Lal ning ho e, ya zong ama, ya zong Pu Lal, ya zong Pu Lal. Double Lal. Double Lal ong ho ina. LW Lal Lal. Sia Lal Pun tuni zingsang a na post khat om ai ve. Na lawm nang tawh, na lawm pen tun Donald Trump in tel maw. Bang dan a bang pen, ya. Tua nungan numeinu ci mai ni maw. A numeinu pen kua? Homeland Security Officer. US gambup a lian pen nu Zalaih ding a, Oklahoma Senator. Amah pen Senate a kah ma zong Tulsa bang zong tua i pai ni na u sen tawh khat ve maw ni ve maw i pai. Tua teng bang a thum vei bang a man thu gen ina amah pen Pasian um mahmah, piangthak mahmah, tua ciang pemtate zong i dan pen amah hong theihpih maw. In vun khala a kangte bek ngai tawm cih dan zong amah pen picing mahmah. Ai hang Pasian thu upna le tua tu le taka Pu Trump. In Pu Trump i, amah hi a dinpih teng bel a dinpih mahmah khat hi. Tua pa tun kilaih hiau maw tuni. Nang tawh koi ciang kiyin ni na? Kei tawh pen kizian ni ci leng personal message ciangah kikhak thei. Personal message ciang ci bel, Mikang pau in gen leng bel kizian ni mahmah lo bel personal phone ciangah message a bel kikhak khol lo maw. Zung tung hi lo, personal phone ciangah kiho thei, message kikhak thei ciang. Yung e. Okay. Tua le maw. Tulaitak gal kido na vai le koi ciang khong tung ta? Na lai sai. Na se semsem. Tua Iran tawh kido na vai a dong. Ina tuzan bebek bang zong maw. Khuavak ma ciang. Ei, khuavak ma. Lawmte na Israel te bang ina zan khat thu bebek a mun 2000 val kap. Israel te Iran te kap maw. Na. Oh. Iran te, Iran te dong Israel te kap kik ina. Nasia ya. Nasia ina. Amau i bang cia missile te a kap khe ziahziah ding a thau a kidang nau maw. Tua te na pen 80 pan 94 ciang khong bek hih man e. Tua 6% bang pen Tel Aviv khuapi sung kia. In Tel Aviv khuapi sung zong pen a si a liam bel kitel nai lo. Ai hang a ki-um nawhna ah mi bel tua zah ta si a lamen khol lo. Bang hang hiam cih leh, Israel te tamzaw pen hih kigalgin, hih dan a kigalgin yo sawn maw. In tua dan khong vai om. Amau mi au khan khong nei maw. Mi au khan. A inn gol a lam nak le Israel pen amau mi au khan safeguard amau buk nading shelter pen bawl hamtang. Tua pen amau. Lian Kual u nu hi em nu. Lian Kual, Kual ke Lian Kual. Lian Kual ci le tin tin. Oh, nang ci zang Kual gam cia, nang ci nuam hi. Lian Kual, Lian Kual, thei, thei. Mualpi pan maw? Na ne khom ya. Hi pen, khe e bang le la khe ziau. Golden Eagle lim na sa ya. Ko lim sa lua. Ken hi te Starbucks sang lim sa zai. Starbucks bel lim a sa lo zong hi ke. A order na a min te mahmah hamsa sa lo e. Tung Golden Eagle ci zia na bai e na te ya hi te ya. Starbucks te a min mochi yo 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 tam lua e, bang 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 pau ya to pe. Italian maw. Italian. Italy te. Hi te zong double cha cha ci ya to. Khat om e. Double shot bang bang. Double cha ci maw. A min te, coffee min te hamsa lua. Amau sei lo zel le. Tua cha a bai mahmah ya. Dash bro a pai leng Golden Eagle hi ziau la tua Italy pau i tanpi lo ta khong ci ci nuam nawn lo hi ziau la. A khum bel tam pian maw. Tua cha hi less sugar hi ziau le le na le me maw. Less sugar zong sugar ve ve sugar. Ci dan hi ina tu ciang ina America lam te na zani ciang ciang a hi leh Iran te hi tembaw bang hi leh 21 val suksiat sak maw. Tua nunung a kapsiat bang uh pen hi leh, a muan pen uh ci mai ni, Marine Submarine cihna tui sungah tai theite. Tui nuai ah maw? Tui nuai ah. In tua bang pen a suksiatna hang vua Iran galkap pen za val bang mangthang lai maw? Cih dan, tua dan khawng zong om. American galkap bangzah khawng si ta? Guk. Tu ciang guk. Guk hi in tua lo a liam bel honpi khat om maw? Tuate Israel gam ah zong tua gal hangah a liam bekbek zato a tung pen 1500 val bang pha ta maw? Cih dan tuate a si pen 11 val cih bang Israel ah zong a si a liam bel om veve. Amau lam bel lah liam zaw sam inteh maw? Liam zaw e, tua ciang sehuan sa huai khat a pen American te na Iran te i drone bawl pen lai na amau deih dan a thuan kik in Iran gam ah khah. Tua ciang Iran te na amau drone sa in a tua pen thei pak lo ai ciang a tampi tak thih man ci maw? Iran pen a lai na hi kha kik. A gen kik uh ciang a tua a gen kik te bang in a tamzaw pen Sen te Russia te na ei van bawl pen hong tu ku in a copy bawl uh. Tu tung bel American ten Iran te i drone pen copy a kibawl suak ci. Nuih kawm a gen uh e maw? In a design teng a ban teng a tamzaw pen Iran te bawl teng amau a luak man teng uh so ve. Luak kim lai na tua teng tawh amau deih dan a thuan kik in Iran gam puak kik e. Tua bel lawmten amau a san a nuam uh le lawmten pulten bel tung i khiat e a cih dan tawh kibang gen e. Tua kiciang a AI news zong a fake news zong tam mahmah maw, sia pawl khat e, tuni khat dada. Bang a AI news zong a taktak sa a post post uh e. Tua na ci det pen kidawm na cin deih bang aw, sia pipi bang pipi. Sia pipi mai ven. Masu pipi cosmetic tho pipi. Sia pipi tua pen um in a bang a post post ai tam. Amah thu le la video khat khawng zong man khat peuhpeuh pen fact check om e maw? Tuate check hamtang din tua pen resource kician ahih leh bek gen pan ding e, um pan ding e. Source kician om ngei lo in a tua i muh khat share ziau ahih kei leh hi tu hun khun pen i teng a masu le kei a tu ziau khat zong a kikawi dan khawng kibawl thei ahih kei leh a kinam khawng kibawl thei ziau e. Tua dan khawng hun i mawk in a tua pen limtak a pilvang huai. Na ci a? Hi lua, hi lua. Tua na cih zel na pat ciang a sia pipi, Manglai thei pipi. Kisuang maw na? Kisuang ci zong hi lo e. Sia pipi ci den mihingte ci lo. Amah sia pipi ci le kisuang maw. Pasian nasem pipi ci le. Kisuang ni a om lo pah ni. Kisuang ci let kei na lei pial dekdek ei tua bang pen. Tua hi le maw. Bang a le tua kei zong thu duh lua kei cia tua Iran te i amau i bang a le media khat ka follow e. Tuzat i mu kei vo khong ci ong ching chau khong e. A lauhuai a. Amah tun Iran te i missile a vanzatna uh maw? Tua thautak a lotna uh pen 65% pen sia khin ta. 35% bek a gam uh na sem lai. In lawmten bel a zozo i ta hang tu weekend bang a bel celebration i bawl thei kha tam maw a ci uh e. Tua dan khat khawng om. Tuate a zani zong a seiwon sa veve a US te na galpi a do ding ciang vua Senate khawng Congress approve a lak zel uh bel zani bel thukim lohna khat, thukimna ngah zo lo maw? 48 le 52 hi na tua bel Pu Trump in bel a zat theih laina ni 60 pan ni 90 kikal sung ai le amah i presidency tawh maw? Tua pen bangmah Congress approve lo amau hi thei. Tun ki approve lo maw, lel maw? Zani bel lel keu ai ve. Congress i approve ngah nading a 48 le 52. Tam zaw suak ve. Tu laitak Iran tawh gal kido ding hi lo, Iran tawh, Iran vai ah kisotphet ding hi, ei le ei kiguan tawm ding pen. Hoi a sa lo a tam zaw pian suak ai ve. Oh, okay. Tua hi ciang American te zong han mahmah le ciang Vietnam sitpuai lai khawng zong lel ngei cia kei bel tua dan khawng ngaihsun e. Amah Vietnam sitpuai ci lo le pen Vietnam bek hi lo. Amah i tel ding ah sitpuai khat i cih pen tun Russian zong a taktak a Ukraine pen tua tan a sual pen Ukraine bek hi lo e. American te khawng tua ciang NATO i cih European kipawlna teng Russian a do ai ve. A taktak a. Ai hang mi muhna pan le leitung i Taiwan a gihna pan Russian invade sawm Ukraine sim. Ai hang Ukraine tu tan a din zawhna pen American te hang ci leng kikhial lo ding. A galvan teng uh, a thauh pan a puak teng khempeuh American te i van teng hi ven. Tun Pu Trump in bang a taktak a hi a khiam mang hi kei leh Biden hun lai bang hi leh NATO a budget gel uh tawmsan hi kei ve. Sidan khawng om leuleu. Tua cia Vietnam gal khawng zong Vietnam te bek do hi lo. A langkhat ah lawmte pen a nasia lua. Tun leitung pen communism le hi communist le democrat om ai ve, democracy maw. Tuate nih pen amau a mengpi a, ana nih a kidemdem uh. Communist zaw deuh teng pen China, Russia, North Korea, Iran. Ci bang. Okay. Tua dan teng pen amau lawmta khat in tun Iran, North Korea kumpipa bang pen kikhung nuam lua kisa. Ka gam mite uh khat, Iran a om North Korean citizen khat limlim a kisuk khak leh. Kei pen a lulua pa hi. A ci lian eh, tun a post a mah. A pa nuam la ta. A khut thak lua. A khut thak lua. A man khua zo dia tua North Korea. North Korea leuleu nuclear nei ta. Tua pa. Amau deh pa maw. Tua la kimuang lua. Southeast Asia kha kihta kom ge cia. Lawmpa lei kha mangpi pa. Tua leh hi Asia lama nuclear a nei zo kua teng om? Sen in zong nei. Japan in zong nei. North Korea in zong nei. Tua khawng ai tam maw, tua teng thum khawng ai kham ai tam maw, kei ka theih khol kei leh. North Korea pen siang gen leh amau pen hi, bang a leh technology lam ai zong mate hi. Tuten mu pen lo a under control a koih uh hi napi na. Bang hang a hi sit, hi a sit mu lam a e. Bang leh nat ciang hau mahmah i tam. 90% bang amau a gam uh, a sum lut khempeuh, a sum lut a zak kik nau pen letnet van teng e, gal van. A gam uh pilna khawng ai zong cidamna lam ai a sun khiat uh pen 10% khawng bek cia. Oh, galvan bek ahi. Galvan bek ahi. Tua khen mi lo tawh kibang. Nak nop lo lo ci lo man North Korea pai leng. Khen mi lo tawh kibang ci lon khen mi lo ding a koi uh e me. Khen mi na pen amau a deih lo. A gam mi teng maw. Tun khatvei ni a North Korea kumpipan Muslim mite i Lai Siangtho ci mai nin amau i Quran maw. Tua bang zong zat loh ding a zang khate upadi in deihtaka zizu theih na ding Lai Siangtho a piahthan dan ma tua pen piahthan e. North Korea pen religion deih lo aman. Religion pen khem napi hi na mite i ki brainwash na hi. Paikhelh na ding ang tuan hi ci bangmah religion deih lo. Oh, religion om lo maw tua le amau. Amau bel amau dana a khang a khang a culture honor e. Animism tawh kinai mahmah maw. Tua dan a pai ui mai e lawmte. Eng tua kawmkawm mah a Christian khawng zong bel om veve. Na khang veve maw. Ci dan hi. Lungdamna thu ci khawng om veve. Thu le la bel tam e, tu laitak bang bel gen en kha vang la leng hi ci kipai tum ina. Thu dang peuhmah kilut kha nawn lo. Kilut zong lo a. Tua le bangmah bel ei bel lauhuai sam kei mate. Lauhuai lo e, tu laitak maw America diakdiak ina. Ei teng ong thi ma bel a taktak a galvan kuam koihna khawng uh in US sungah Missouri cih khawng, tuate Kentucky cih bang, Bowling Green khawng mah, Bowling Green kuam bang, tua ciang Arizona cih khawng, tuate Area 51 kim maw, hua lam kuam cih te pawl. Ciang California, Alaska, Hawaii, tua dan deuh pian. Amau a galvan tam deuhdeuh a then, a senna om e, tua a koihnate. Tua galkap si lakah Oklahoma te om pai a. Oklahoma hi ngei maw. Oklahoma pan a kipan khia. Sim kha kai ciang a. Ci dan khawng e guai. Dot na bom ya guai, ya news puang pai e ca kei zong ka thei nop ten. Da lampi ang gen so pai ciang gen nai keu, ang dong ni, ang dong ni ca. Ya, a gen sak e. Tun Kristi Noem maw, tua zong kilaih ina, tuna Oklahoma a, amah min pen bang kici a le. Bang ka thei dia. Muli maw, Muli. Mi min khawng ciamteh zo lo. Markwayne Mulley kici ina, tua pa pen immigration a. Washington lam a pai ding maw. Pai ding maw ci leng amah kon, amah Senate khat hi ven. Pai khinkhin khat e. In tua telna ngai ciang a, amah bel tun ICE lam tawh kisai, thu khauh pai ding na ci a bang deihna. Thu khauh pai ding ka ci. ICE lam tawh kisai thu khat hong kikhel in teh ka ci. A sep dan khat maw. A thu bel agenda khong bel kikhel khol kei ci nai hang. Themkhat, mipi so loh na ding khat in a hong hi un teh. Tua dan khat a pai uh ciang a, a langlamte pen dawi halung bang, dawi halung vei bang uh ciang maw. Tuate khat hi a sinsona khat a dai zaw deuh ding khat in a, mel le themkhat piah nuam uh ei tam maw ci hi ngei. Galvai bek zak nop sa ing ci, tu laitak galvai bek kiza nuam maw. Ei zong tua bai e, i ngaih zawh lo a thei nuam pong hi ciang a, bang ciang tung ta hiam ci ka le kithei nuam e. In hun mang pia zo leng bel a kap dan uh tun om ai ve YouTube khong a zong maw. Min a, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5 cia. Tun day bang zah hi ta? Tun day 6 sung a lut ta e. Oh, day 6. Oi ciang a tua a kap dan uh strategy, a kap cilna uh bang pan a kipan bang dan a strategy suai bang ci kap. Tuate Israel galkap vanleng in bang zah in kap. Tua ciang, tui tung pan a Israel te, American te tembaw in bang ci dan a kap ci khong e. Tua khong. Tu laitak wan nu khan bang Israel a om in a, aman zong live khah keu ko vo mate emergency a lam khong e. Lau lui tam. Nau bel lau mah lo dia. Ai hang. Kei bang laupih pong e tua mun ah hong ciah lel le ci kei a. Pasian sawl nai ven mawk le cin. Israel ah. Zomi bel tam lo sam kin ciam ete. Tam kin cia. 10, 20. 20 dong om lo kei mawk in te. Oh. Bang hi a om te limlim pe. A tam zaw sangkah hi. Oh. Sangkah le nasem maw. Nu Khante, nu ta teng thum sim lo, nu ta teng le Sian Lun zong lo ya. Tu lai ta hawh le kilawm mah ma teng ciah ta hiam thei. Sidan khong e guai. Zan ni maw live kha. Tua ciang Minthang zong ut lo kei bo ma Sudan a. Minthang nuam nawn keng, Minthang kipuak lah. Kei dena video khat ka muh le ka lungkham lua ta. Tua na muh dan dungzui a bang dan ngaihsun na. Bang. Dena video na muh. Bang video. Hi lo muh ci le lau ta video ken muh lo e. No muh video ken ka thei lo pi. Pu Lang nang na muh man nia. Muh lo. Piang vet kei teh, nang nu thei thei. Video ka muh ciang na nui ci bang. Tua. Lawp kei maw, ka tung bek a video khat muh. Bang lai lawp kei ci kau, kam sia kisa peuhmah kei pau pau kei. Lo tua dan a maw, mi minthang khat hi dan a maw. Bang ci ding a, a lungsim te a man lo ciang a, a bang kisam a, Pasian lam maw, kei leh leitung lam maw. Lungsim i cih pen maw. Hong puakpih khat om kei leh mihing ten pen hi i lungsim pen amah lei in a, lei cih lim pen gravity a nei ve. Leitung limlim pen suai a tawh a om ahi ve maw, gravity force i cih. Tua physics khawng a i sin e. Gravity. Chemistry khawng, physics khawng. Chemistry a pha lo tua bel. Chemistry leuleu ciang a. Theory wa. Physics a en le gravity suai a maw. Suai a. Tua pen leitung a om khin ahi ve. Bangmah dang kul nai lo mihing khat a i pian nak le pen leitung dan tawh i nuntak sawm le nisim a khuaisen ding hi den. I tel zawh loh nuntakna kiom hi den. Tua i tel zawh loh teng puak nuam ang puasak ding pen kua tung om hiam cih leh tua teng a khengval a supernatural a bawlpa ahih kei leh a len khat tungah i kingak zawh le bek tua pen kingak dan hong zang ding. Tua lo mihing zia tawh nisim a i tuak teng pua ding, nisim a i phutkhak teng thuak ding. Supernatural leitung nang vantung i vekpi a hong bawl tua tungah kingak zawhna khat i neih kei leh hih nisim a i tuak thute na pen hong kaikai, hong kaikai ding a tawpna ciangah hih i khuak i cih khawng pen cell tampi tak a kizom hi na. Tun i mit khawng zong tangtak a i hah theih cih khawng. Tuate i muh theihna i cih pen i cell teng pongman taka na sep lai, i khuak le i cell teng khawng pongman taka na kizom i lungtang tawh. Ai ha tua dan a a gik lua heavy na pua le hang i lungtang in lua hong pua zo lo ding. I khuak in zong nak pua lo ding, i cell te i kizop dan khat hong man nawn kei leh tua teng pan a pen neu cik khat kipelhna hang a cell khat le nih kipelh leh mihingte pen ei lamet loh tak a kitung ziau thei. Tua tangvalpa bang siang ngen leng tuma kum 2 lai khawng ve maw. A hoih siuseu. Na thei a, kei bangin a la amah tawh man kizaih kha hoih a sa lua. Tun hi ci ziau ahi ciang a. A bang teng depress gawp hiam mate. Tua pen a mel thei ta naute khong, a kim a pam a pastor te khong in tua a ci thei ding om lo hiam cih khat maw. Amah mihing pen maw, khat veivei ciang mihingte Pasian tungah ci kha kei leng kisel vanglak leng khan sungah tua dan dinmun i omte ei kia a simtham a om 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 in a tawpna ciangah a result outcome khat pen hong kilatte mi in hong thei in tua mi hong theih taktak ciang pen ei kia i om hong tam ciangah a gahgah khia i ciangah kipiupian nading om thei nawn pha lo. Hi thei leh melthei u le nau tun ei Zomi sung bang pen a hoihna inn khat sung khat a om ngeingai hi ve. A nene mi a hun i kipiak zawh khol lo hang i om dan, i maipuak zia, i feeling dan naitak a kimu e. Tua single zong tam tai maw, Zomi tangval single zong hong dah huai sa ngei ken maw. Tua dan a single a om in a mi kiang khawng nuamsa nawn pha lo. Tuate leitung na muh dan khat limlim bangci ding hiam aw, a hoih dan a mu thei lo. Lungkham nading bekbek a cih dan a nang bekin pok ngeungau dan a na om le pen tu mahmah in phone set vo. Holim ni ei. Pasian thu tawh. Hih leitung pen leitung dan a i puak lai siah gik semsem, gik semsem. Vanzang cih dan om ngei lo. Tua ciangah i bang van, bang van i puak bel kibang lo ding. Ahi hang mihing ten pen ei puak tek pen a gik pen dan a kingaihsun hi. Ahi hang kei bang kei nuntakna ka phut ngiat pen ta thum bang nei, nasep senpi lo zong hi lo, senpi mahmah. Ahi hang sum zat ding om ngei lo, tate la cidam thei lo. Lungnopna ci om lo, a tawpna ci i ngaih mahmah i tenpihte khong pen kingai thei lo, hoih thei mahmah lo. Han nading, phun nading bekbek, mehhuan khat nading leng. Khatvei la sathau pen. A thumna a neih lai lo de. A lina suah mah maw. Kha ci ciang zi, zite ci ciang i zi papi khempeuh a. Ta thum ci ne ta li hi lo maw ci. Hi lo, tua lai khong e. Tua lai, ta thum lai. Tua lai a. Tuna gen hi lo, tua lai ka genna. Pasian in ka nuntakna hong hotkhiat dan a gen nuam lua e. No zong na bang, ya gen da siam lo zong nong ci kei ning. Kei mawhna hi. Tua dan ci leng zak nuam. Leitung pen. A mawh. A thum na nei lai maw, a li a suah ma maw. A li a suah ma. Ina, leitung dan a ka puak lai. Ka pen dik lo mahmah e. Tua ciangah i ziten meh a lim thei pen dingah a huan khawng e. Inn tung inah. I heh suak maw? I heh suak e. Khatvei le la al lua, khatvei le la al lo lua. Khatvei le sathau tawk lua, khatvei le tawk lo lua. Hi den ke. Pau nading om den e. Tun bel Topa nong puakpih teh. Meh huan an huan bang pen. Ken la huan lo ka cia pau sawm ngiat lo. A huan bang bang lim lua hi den ke. Tua ciangah tua pana pen phun nading om nawn lo limlim ai ciangah tua bang pan zong tua neng bek a zong leitung puak dan a kikhel nai pah e. Tua ciangah single ei zong nupi papi zong leitung pen leitung dan a i puak leh gik semsem hi ziau. Hong gik, hong gik, hong gik dingin tua gik i puak kei kai lai siah. Vanzanna, lungnopna, suakta taka nuihna, lungnuam hiuhiau a omna pen leitungah om lo ding. Ahi hang tua hong puakpih nuam Jesu in van gik pua gim mi khempeuh ka kiangah hong pai ta un. Lungsim tawldamna kong pia ding hi ci ahih manin. Tunin i puak van bang van bang van hi ta leh a gik pia zong Jesu kiangah pai ning Jesu aw. Puanlen ding e. Amah khat ah i theih dingah Pasian in i kineihna teng khel thei loin i hih bangah i zotna pen khel thei ve. Mihing pen mihing mai a kiman nuam den. A hoih pen zong ki-ut. Tua ciah biakinn a kuamah a siam lo. I bek a senpi gai, i bek a maitai, i bek a hoih, i bek a a hoih pen mah sil, a hoih pen mah kiom, khut lam theiten lam, diang theiten diang, thungen theiten nge. I bek pia biakinn a senpi nge ngai. Ai hang biakinn nei pai ma minute 10 lai bang ci innkuan sungah ei tek mah tel pen e. A zani innkuan sungah bang piang ei tek mah tel pen e. Khatvei hun zan a nong gen ngei inah. Gen a gen vet gen ning inah. Zingsang teenager a nei kei dana nih le thum a nei maw? Na pianthak ma phunphun thei pawl nei ve maw sia ci se. Piangthak ma maw phun nading tam lo ei mawk peuhmah te. Tua phunphun teng piangthak ka ina ka lawmpa hong dotsak si. Tu lai pa en le na khe le. Hei, ka lawmpa in den kong teng man ong mel den, den ciang inn pua khong ngiaksak kha di. A lawm. A sate zong theisiam ding ei ve, a phun hi cia, la den zong theisiam ding kisai. Amah. Leitung dan i cih pen a phunphun ding, a yang ei i puak siam zong a kul ci lo nei va den a. In, amah, leitung i cih pen maw, lungkim nading om thei lo e. Ahi hanga, Pasian in ong puakpih ciang, Topa sungah i om ciang beka, i muh dan ding a man thei pan na hi e. Maw, peuhmah na khawl lai. In. A phung pai e. Phung pai lian e cianga. In, tua hi na, leitung a pen, puak dan siam ding. Jesu tawh pawkhawm ding. Ina, khatvei bang, tate kum 15 pan 13 kikal khong a nei 16 kuam 17 kuam maw. Ci nei zai ci mai ni. Kei bang tun Pasian hehpihna tawh thum Topa nong piana. Tua teng thum pen khatvei ciang numeite bang a diak ah. No ate bang a ci tam bel thei lo. No ate bang a ci tam bel thei lo. Kei bang dik lua. Maw. A dik, a dik lo thu khat. Oi le. Oi, 1000 star ci. 1000 star. Kei a ding a ve to pen. Hoih takpi, takpi a mel. Skin care nu zo. Tua ve star 1000 te a min sim phot ni kuai tam. Oh, nutei ka pa ci. Thank you, thank you. Tua cianga, tua teng thum bang pen, a diakdiak numeite hi. Nipi ni zingsang khat vei kei Bible study pe ding e, siate nong sena. Kitinging dikdek zong ki-ap e. Lawm mahmah kithawi man sitset. Tanute pen zingsang nai 7 khawng pana kithawi man thei mahmah lo. A puan hong kilaih, tuate makeup hong zut, themkhat zut khial, khatvei phiat kik, pai kik, a puan uh pen lungkim lo laih kik le lo. Nai 2 val bang sawt cianga ka lungsimah piang vet lo. A tawpna cianga bangci kinaw ve ua ci, diktaka tawng phei, nawh phei mang. Tua le biakinn ka tun ciah lawmte pawlkhat inah hong noset inah bangci no innkuan nong dam uh hia? Ci a siate biakinn a om lian maw. Ai ko bel tuni bel piang mahmah kei ung ei ha. Ka sin kitok mang in a ka tate tungah sin duai zo ken thunget nang phawk buk a cih leh ka tate in deih lo ei tua pen. Bang tua ei innkuan sung vai khawng ciah tungah tua pen ngawi pha lo. A hiang a sawt kik ciang a tua kineihna om lo a lawmte kiangah zong tua dan om kha ngei thunget nang phawk buk ka cih tak ciang a ka tate in a kei honesty pen ong tel kik e. Khatvei ciang a pen mi mai-ah ei kideih nuam e, mi mai-ah senpi dan ut e. Ahi hang a tua i kideihna pen Pasian khel thei lo i hih bang a Pasian kiang i zot tak ciang a tua i lungsim gimna i puakvan kikte Topa'n hong huh thei pan i nuntakna hong khel thei pan na hi na. Kineih lo ding i hih bangbang Pasian kiangah i hih bangbang a zuan ding tua hileh Topa'n hong khel thei, Topa'n hong puah thei. Tua hi ciang a leitung bel leitung danin puak sawm kei ni. Leitung a zo Jesu bek om. Tua Jesu tawh i puak khawm le bek van hong zang ding. Tua hi kei leh na sum le pai neih le lam na hau zongin na lungkim tuan lo ding. Satisfy cih limlim leitung a om thei lo ding. Teng khat nei le cin teng nih nei nuam ding. Teng nih na nei nop le teng nih na nei le teng thum nei nuam ding. Teng thum nei le cin teng li, teng nga, teng guk a mi le na nei nuam ding. Hampum toto ding, nei nuam semsem ding. Lungkim ciang thei lo, a hang tua lungkimna thusim taktak pen Jesu sungah om in a bangzah nei cih sang kua nei cih hi zaw. Amen. Jesu i neih leh pen lungkimna taktak om hi. Tulaitak bang hi leh leitung pen hun nunung cih Matthew a lian 24na sung hi ta leh, Isaiah sunga gente leh Ezekiel sunga gente ta leh Mangmuhna sunga gente ta leh tuate pen a ban a ban a tangtung, tangtung lo khat zong om nawn lo. Tua ahih manin i nuntakna koi gun koi munah om ta leng bang hun bang hun hi ta leh kiging ni. Jesu a sawl lo in hong pai takpi ding a tua ciang Jesu tawh i kimuh takteh i nuntakna ah tawntung a mang ding, a kimang ding bangteng en sem kha. Mi a ding nungta maw, ahih kei leh ei innkuan a ding bek a nungta maw, ei mimal a ding bek a nungta maw? Tua ahih manin tulaitakin i sep theih lai-in sem ni, i piak theih lai-in pia ni, i kalsuan theih lai-in kalsuan ni. Pasian a ding mah tawntung kimang a dingah sem ni. Mi a ding nungta ni. Ei innkuan a ciang ding bek a nungta ding ngaihsutna nei lo ding. Zawn le hau hi lo. Tua tak ka siang gen lian sum le pai bek a ci keng ei guai. A diakdiakin America tung khin nu le pate, nupite uh a diakdiakin na bill sung khawng na ten ngei ve lo. Tuma kum nih kum thum pan na ten lo nik bangzah om. Tua teng bang lila len na a cimawh India gam a om mipihte khat hu o, ahih kei leh Kawlgam a om meltheih u le nau na theih ngeite khat zong hu o. Kua tungtawn pan ahi zong tuate a koikoi munah mission sep ding khawng Jesu a sawl lo hong paita ding ahih manin ah leitung warning teng khempeuh en ding. Hih galpi khawng bang hang a tung, bang hang 47, President 47na pan bang hangin 47 gal a do, tulaitak do cih khawng Lai Siangtho tawh pen kituak to ngekngek hih event teng hong piang toto teng pen khempeuh a mawkna piang om lo ahih manin ah, Pasian kammal sung mah tha la ni, Pasian sung mah ci ni. Leitung bel a bangbang ahi zong leitung thu limlim pen hoihna tawh kizom bangmah om lo. Ahi hang Pasian thu ahih nak leh a neu pen nangawn pen tawntung kimang ding hoihna tawh kizom ding hi ci. Gen nuam ing ei, Pu Thang Khawm bang zong gen ei. Na sia luai. Amau bel a lai a tam lua. Alte lam a gensiatna tam lua, kei bel skip ziauziau. Donald Trump a hawmthawhna bel tam peuhmah ei. Amah bel zong bel a masa pek a en thei lo hi ci maw. Amah, tuate zong amah Pu Khawm Baute pawl maw. Liberal Christian kici na amau thukhual pawl e. Dawi, vantung gam bang tung ding in a hi thei leh, dawimangpa i pawl khon khat zong amau bang, a deihkai thu na hi leh a kaito nuam pawl uh e amau pen. Donald Trump na gensia den kei ca, ken bel a kigensiatna teng ken skip ziauziau e. Thei lua, thei lua. Pu Khawm Bau thupi ei maw. Thupi mah ei. Zomi bang vantung dong kimang ding leh ut phial ding ve Pu Khawm Bau maw. Tua bang a thupitna lam na bang ka gen nopna maw. Zomi vai bang gen pun zel le. Kei bel nidang meh ka gen mah bang a mi ei thupi ka sak maw ken. Min tuamtuam i phuak teng bel den ciang a bei ding zong pawlkhat om lai ding, min i phuakphuakte. Tua ciang a kiphungbuh zong om ve maw. Tua teng sang bel a mi mah kilem ki-it ding na semkhawm ziahziah ding. Hi vua kei bel ka ut. Tua 47 vai pen hong gen lai o ci. Kuan? Khat in hong comment si. 47 vai maw? Na mit zong hoih kei ci mu man lo maw? Bang comment khawng ki-en mahmah kei. 47 thu hong gen cian ve ci. A lai sai. Sang pe lai ve ua tun 1000 ngah pan ci se. Duhopte. Duhopte. Minute 3 bek nei lai kei ka pai kul na. Hun om nawn lo tak. Hun om nawn lo. Gen samsam le. In a huampina, tua Pu Trump pen kum 40 le 47na president maw taw. Tuate Iran te na tua US pen a do do zo. Iran le US a kido zo ci de. Iran te pen a do hi kei na gal kido ci a lang le a lang hi mai na. Tua pen kum 47 ci na yang kum 47 ma deuh in a zong tua pen amau a kipanpan khin hin. Pawlkhat in Pu Trump bang pen Cyprus a ci zong om maw, tua kumpi hi ding hi cin a gen zong om ina. Tua te bel deih takin a hun ngah takin khat vei ciang reaction hong bawl kik ning ina. Pai hak luai ve te na. Pai bai ve. Hong sam bai pah ve. He. Ei zong i man loh zingsang i nasep ding teng sep kul ve. Amah sap lo piang pai leng, pai zel mong kici ciang maw, nong sap ciang bang pai e. Hi lo maw. Hi lo maw. Hi ve, hi ve. Tuni ba an zong pek a, singgah bek ne ang pai ci lai. Singgah bek. Ko la an meh lim nei lo tuni. Singgah khong bek ne leng maw, hi dan a om ziau e, hi dan a khong. Kigawm gen dai ve, hi lo maw. I gil kiteh leng kithei dai lo. Kiteh sam lo e, bang gil khong. Nang le gei i gil kiteh leng. Ahi lo pipi a gin te. I gil kiteh leng kua thau zong kithei lai sam in te. Minute 1 bek om lai na, tua thu mailam ciang ina reaction dan ahi zong ina, tuamtuam hong gen to kik ning ina. Tua vai pen, 47 maw i zak nop, 47 pen, zing khong ciang, zing te ci leng la, nem kei hin cin. Sani ni khong, khong lo hun ngah kik lam te ci ni. Mailam thu ding gen thei lo i te maw. Tua dan ci ni. Kei bang zing ciang ka kisil ni, tuni ka sam nin tai ciang maw. Ka kisil ni. Kal khat a khat vei a kisil sa ve. Ni ni khat vei kisil ni, ni ni khat vei kisil siset. Kal khat a khat vei kisil nam kil. Sound pe pen zong lungdam e. No ge. Na kimu kik maw, zang maw pe. Zaman lopi khup sa o. Nuam no, sa kisa em om lai a. Om lai ci e, khup sang nau lak nong dot pen nong dong man nai lo. A tun mang ye ye. Ok, ko zo a man ta, ko zo ka sep yo mai ca. Ko zo a man ta, ke hong sang na ka pai ko.